Shalom. Meri selamat pagi hari minggu lalu iya awakka pemaik enggau pengaga ti datai ari Roh Kudus ya terus lilih ngagai tiap iku kitai di dalam nama Jesus Kristus ti Tuhan enggau ti Juruselamat kitai. Amen. Amen. Nyadi ke pagi tu uhh keterubah iya aku mai kitai belematika pengamat jaku Tuhan ba bup ti keterubah, baris ti keterubah dalam Sempekat Lama nya Pemungkal. Pemungkal bagi satu iya baris ke satu ngagai lima kitai nguji belematika pengamat jaku Tuhan tu. Iya ku macha ba pun iya kelia lebuh Apai kitai ti di serega berengkah ngaga langit enggau dunya. Dunya endang apin bisi bakal tauka gamal sereta nadai utai nguan. Semina ribut. Ti deras ari Apai kitai ti di serega aja ti bepuput atas tasik ti agi petang. Apai di serega lalu bejaku, Awakka penampak pegari. Penampak lalu pegari. Apai di serega meda penampak nya manah, lalu Iya nyerara penampak nya ari pemetang. Iya ngumbai penampak nya siang. Lalu pemetang nya dikumbai iya malam, lemai abis lalu pagi pen datai nya hari ti keterubah. Ya. Baris ti keterubah munyi ku tadi nerangka Tuhan ti pemadu bekuasa ti idup di luar ruang enggau maya, di luar selatan enggau utara, di luar pemedis, di luar penyakit, di luar utai ti jai. Berengkah ngaga langit enggau dunya. Reti tu tadi langit enggau dunya bisi utai bisi orang ngaga nempa. Iya ti ngaga nya Apai kitai ti di serega. Mayuh orang madahka nama nya tadi iya. Utai tu nyadi kebetulan. Lebih agi ku orang ngumbai ti orang ti enda arapka Tuhan. Bup pemadang uhh bup pemungkal tu tadi ba pun iya kelia. Iya nadai ngiga bukti pasal Tuhan tu wujud. Iya terus madahka Tuhan ngaga, Tuhan wujud. Tuhan tu bisi lalu iya ti ngaga nempa. Bup Pemungkal mega nerangka Apai kitai ti di serega mungkal. Mungkal reti nya iya bedau kala ngaga dunya, bedau kala ngaga serega. Tang tu mah keterubah dunya enggau serega ti digaga iya. Sebedau tu nadai utai ti disebut dunya. Nadai mega utai ti disebut serega, lalu dunya enggau serega berengkah bisi ari ayat ti keterubah ba bup ti keterubah tu tadi. Nerang mungkal mega nerangka iya bedau kala ngaga dunya enggau serega sebedau tu. Iya bedau kala ngaga melikat ngaga mensia sebedau tu. Bedau. Mungkal reti nya iya enda kala ngaga siti-siti utai. Lalu iya semina ngaga utai berengkah ari ba Pemungkal bagi satu baris ti kesatu. Ba John bagi satu baris tiga ngagai empat madahka semua utai digaga ulih iya. Enti nadai iya, nadai utai ti udah digaga ulih digaga. Dalam iya bisi pengidup, dalam Kristus bisi pengidup lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Kolosi satu baris 16 laban semua utai ti di serega enggau di dunya udah digaga ulih Kristus. Utai ti ulih dipeda enggau ti enda ulih dipeda, nemu ke nya kerusi diraja, tauka kuasa, tauka perintah, tauka pemerintah, semua utai nya udah digaga ulih Kristus ke Kristus. Mayuh mensia kelebih agi orang ti landik bala saintis nguji mansik baka ni ku dunya tu nyadi. Baka ni ku dunya bulan bintang. Tau bisi. Ya. Siti uhh penemu batang penemu tauka teori ti popular iya nya pasal dikumbai orang dunya tu nyadi ketegal uhh Big Bang. Nyangka uhh kita nembiak kala nemu utai ti disebut Big Bang. Dunya tu nyadi ketegal siti uhh. Kejadian ti dikumbai orang Big Bang. Nama reti Big Bang tu? Big Bang tu secara umum ulih diperetika kitai beketung. Iya bisi siti titik, siti uhh singularity ku sida, siti titik pun iya kelia. Titik tu tadi chukup angat. Naka naka iya pengangat nadai nadai endur manding ke agi jaku pengangat tu. Ketegal iya kelalu angat iya lalu meletup. Bang meletup bang bang. Lebuh iya meletup dia tadi utai ti sigi tu lalu bebintar. Lalu bebintar nya ti ngaga ruang enggau masa. Lalu nya mega ngasuh dunya bisi tisi. Bisi selatan, bisi utara, bisi langit. Big Bang tu tadi. Nyadi nyau ke lama-lama utai ti angat tu tadi, utai ti bebintar tu tadi terus bebintar enda badu-badu nyentuk ke sehari tu. Nya kebuah tisi langit enda ditemu. Iya terus bebintar. Nyadi. Pengelama utai tu tadi uhh ke angat tu tadi iya nyadi chelap dia utai lalu betusun bintang bulan matahari nusun diri pia nya tadi hehe ku sida uhh dunya lalu nusun diri uhh 149.28 juta kilometer ari matahari nusun diri. Semua nya kebetulan. Pia ko ko atheist orang ti enda orang ti enda arap ke Tuhan. Nyadi sida iya madah ke pengelama Big Bang datai ke dunya tu nyadi sistem suria tu bisi 13 lebih bilion taun. Nyadi umur dunya tu ku sida 4.5 bilion taun. Nyadi kitai enda mempertikaikan penemu sida itu. Laban ti kitai meda baris ti kedua, dunya endang apin bisi bakal tauka gamang. Endi pengelama dunya tu bisi nadai bakal, bisi nadai gamang, nadai nemu. Laban laban maya nya bedau bisi masa. Bedau bisi time. Time masa tu tadi semina bisi ba. Ba ayat ti ketiga. Nyadi ba Tuhan 1 bilion taun nadai nadai mesa. Kai bebilion taun dibandingka enggau eternity, bebanding enggau alam kekal tu nadai mesa. Ya. Tang taja pia kitai enda mempertikaikan tang taja pia siti patut ditemu kitai mega Bup Kudus tu pasal mukjizat Tuhan, kereja ajih Tuhan. Nyema ke jaku, enti kitai mai Adam ngagai saintis, ngagai doktor. Tuhan ngaga Adam. Adam lalu bujang bah enda pia, nadai nadai baby. Lalu bujang. Enti dibai orang ngagai Adam, eh Adam dibai ngagai doktor, berapa umur Adam iya nya? Mungkin 20 taun. Tang sebenar bedau sehari enda pia. Iya ngaga Adam tu tumbuh bujang ba. Nyadi enti kitai mai ngagai doktor bapa umur Adam maya nya kelia oh 20 taun Adam tu pia. Tang ke bendar sehari pun bedau ne pia. Iya baru digaga lalu besai baka nya. Nyadi kitai enda mempertikaikan enti enti orang madah ka umur umur dunya tu 45 bilion laban ba ayat ti kedua Bedau bisi masa, bedau bisi jam, bedau bisi maya. Kitai enda nemu ni pengelama. Jam enggau maya semina berengkah bisi ba hari ti ba ayat ti ketiga nya baru bisi maya. Mayuh orang madah kitai ngitung ari ayat ti ketiga mayuh ga penemu bala bala anak ahli teologi madahka kitai tetap ngitung ari hari ti ketiga nyadi dataika. Iya ngaga mensia. Kitai mega patut nemu dunya ti digaga Tuhan tu tadi bisi musim. Tu enda ibuh kitai nemu ditu dah musim ujan ne pia. Di menua orang putih din bisi empat musim. Musim chelap, musim panas, musim daun gugur, musim bungai. Empat musim. Winter, summer, autumn, spring. Di kitai ditu dua aja. Musim kemarau, musim ujan. Utai ti idup di dunya tu bisi musim. Pengidup nuan enggau aku mega bisi musim menyadi. Tu patut ditemu kitai. Ba ba pengajar nemu mega kitai aku bagi tiga. Baris dua ngagai lapan. Madah ke dia kitai bisi musim, bisi maya. Maya ada, maya mati, maya nyabak, maya ketawa, maya ngulit, maya betanda, maya bisi maya mega ba atur tu. Nyadi ba atur ba musim kitai enda nadai nadai pilihan orang ko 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 Melayu. Kitai enda ulih kitai musim tu enda ulih kawal kitai. Enti aka ujan-ujan nadai ulih kawal. Tang di dalam pejalai pengidup kitai mensia, iya mega bisi musim tang ke penting amat pengidup kitai bisi pilihan. Bisi pilihan, bisi uhh nama nya pemutus runding, bisi keputusan kitai empu. Kitai enda ulih mutuska. Sapa apai indai kitai enda ulih ne pia. Kitai ada nya atur Tuhan. Enti kitai ulih milih sapa apai kita, Bill Gates ka, Sultan Brunei ka, enti kitai ulih milih apai indai ne pia. Tang kitai enda enda ulih milih. Kitai enda ulih milih aku tu ukai Iban enda ulih, aku tu ukai Dayak enda ulih. Tu atur Tuhan. Aku ka milih Sultan Brunei nyadi ke apai enda ulih enggai nyadi. Aku ukai tu siti nama nya nama ku orang putih nya tauka ku jaku Tuhan tadi uhh musim, musim ada. Dini deka ada kitai enda ulih milih. Tang lebuh kitai udah ada, kitai ulih milih ba idup di dunya tu. Kitai ulih milih nyema ke jaku kitai ke pengidup peribadi kitai nyema ke kitai mandingka pengidup peribadi kitai. Umur kitai udah enam taun kitai masuk sekula. Kitai ditu mestilah atur perintah sampai ngagai pom lima. Udah pom lima. Kitai ulih milih deka nyambung ka dek enggai. Nya pilih kitai, pilihan kitai. Kitai besekula mega ulih milih deka belajar bebendar ka dek enggai. Tu pilihan. Pilihan. Ya, nyadi pilihan enggau enggau nama nya musim enda sama. Pilihan tu tadi pengidup pejalai pengidup kitai ti idup dalam musim. Pilihan nyema jaku enti kitai milih nyambung pelajar, kitai mega milih bidang nama, kursus nama. Tu pilihan. Kitai mega nyema ke jaku kitai nyau bekereja, kitai mega milih nama pekereja ti minat kitai ti sesuai enggau peribadi kitai. Tu pilihan. Pilihan bisi pilihan ti penting, bisi mega pilihan enda penting. Pilihan kawan nyema ke jaku kitai milih kawan sangat penting laban kawan ti enda manah ulih ngasuh kitai ti manah nyadi jai. 1 Korin 15 baris 3. Enti kitai bebakih enggau orang ti enda manah kitai ti Manah pun nyadi jai anang ngumbai sida ulih influence kitai sida ti influence kitai tu patut ditemu kitai. Nya kebuah jaku Tuhan patut kitai milih geng lebuh nak budi. Milih siti lagi pilihan ti amat iya penting milih jodoh nyema ke jaku. Kita ke agi bujang dara. Tu pilihan ti penting. Bisi pilihan enda penting, bisi pilihan penting. Jodoh. Sapa nyadi laki, nyadi bini kita. Tu pilihan ti ka tepat. Pilihan munyi ku aku tadi bisi enda penting baka kitai duduk pagi ngirup ka makai nama tu. Tu pilihan mega pia. Kami duai bini tu oh kutiau goreng nya pilihan kitai ne pia. Oh kopi o tu pilihan. Tiap-tiap masa kitai bisi pilihan. Bisi pilihan enda penting tang bisi pilihan ti penting. Pemutus runding ti chukup iya besai reti tendu kitai belalau betenggau ke jaku Tuhan nyema ke jaku milih jodoh sangat penting. Ti salah pilih tusah tusah. Nyadi kitai bisi musim kitai mega bisi pilihan. Nyadi siti ari pilihan iya nya kati ku kitai milih. Ka arapka Tuhan tauka enda arapka Tuhan. Tu mega pilihan nya mah jaku Joshua bagi 24 ya, baris 15. Tu jaku Joshua ngagai orang pilihan Tuhan. Enti kita enggai nyembah Yahweh, pilih sehari tu ni bagi Petara ti deka dipeduaika kita. Nemu ke nya, Petara ti udah disembah aki ini kita di menua Mesopotamia, tauka Petara orang Amor, ke bempu menua ti alai kita diau diatu. Tang aku enggau semua kami sebilik deka betuaika Yahweh. Nyadi tu mega siti pilihan. Nyangka kitai diatu. Aaa ari segi nama tu ngasuh kitai balat keliru. Nuan ku petara ni ku iya. Macam-macam petara. Kadang-kadang petara tu nyu udah masuk ngagai ngagai gerija nyema ke jaku petara bukai. Sebut petara Mesopotamia baka sida tu suba. Iya bisi Yahweh. Tang mega. Petara bukai pa nyo ngerapka sistem pengarap sida. Petara Mesopotamia, petara orang Amor nyema ke jaku nyo nyo masuk ngagai sistem kepercayaan sida. Nyadi sida sampai nyo enda mereti ni ti Yahweh, ni ti petara Mesopotamia, ni ti petara orang Amor. Tu ngasuh kitai kitai uhh becelaru. Nyadi ko Joshua ditu, Tang kami sebilik sigi betuai ka Yahweh. Kati ko kitai? Mayuh petara. Uhh jaku Tuhan tu uhh peda ku lah. Kitai patut ngaga pilihan, ngaga keputusan ti tepat. Sapa Petara kitai? Kitai patut nemu. Ulang Adat 30 baris 19. Aku diatu ngasuh kita milih, tu siti pilihan ti chukup penting, entara pengidup enggau pemati, entara berekat enggau sumpah, lalu aku ngangauka langit enggau tanah nyadi saksi utai ti dipilih kita. Pilih pengidup. Sama nama reti pengidup. Jesus tu pengidup. Pun pengidup munyi ko bacha kitai tadi. Semua utai digaga ulih Iya enggau ke Iya. Jesus nya pengidup. Nyadi tu siti pilihan ti chukup penting. Nama ti dipilih kitai? Ti kitai milih Kristus, kitai milih pengidup. Nya aja. Pilihan. Mega enti kitai meda Injil Kristus penuh enggau pilihan. Munyi ke dibacha MC kitai tadi, Datai ngagai aku, kita temai mak ti berat. Kitai ka datai ke enggai. Tu pilihan ne pia. Pilihan. Matthew 7:13 pun pilihan. Ya. Jalai sempit, jalai uh, jalai ti luas. Ni ti pilih kitai. Jalai ti sempit nuju pengidup, jalai ti luas, ti bekebelik manah, ti ti mayuh orang nengah tang nya nuju ngagai pengerusak. Jadi munyi ku tadi Tuhan wujud, Iya ngaga, Iya nempa, Iya ngaga siang ngaga malam, Iya ngaga masa, Iya ngaga ngaga musim. Di dalam kitai idup kitai bisi musim dan di dalam kitai idup bemusim kitai bisi pilihan. Ti kitai ngaga pilihan ti tepat uhh kitai tau nyamai agi idup di dunya tu tang ti kitai ngaga pilihan ti salah. Tau ngasuh pengidup kitai tusah. Siti agi pekara ti patut ditemu kitai nya tau disebut kitai waktu Tuhan. Maya Tuhan tauka rencana Tuhan bisi rencana. Iya ngaga musim, Iya meri kitai pilihan tang da dalam nya mega Tuhan bisi rencana, bisi plan. Nyema ka Jaku lebuh kitai enda meretika waktu Tuhan. Lebuh kitai betuaika Tuhan, kitai mayuh ngasaika penusah, penanggul, penguji, penyai. Dunya ti penuh enggau penyai nya kitai besampi. Sampi kitai baka ti aaa enda didinga Tuhan, Tuhan baka ti enda ibuh ke dunya ti penuh enggau penyai orang ti orang ti bingkuk. Makin kaya, makin sihat, kitai ti ngumbai diri nyembah Tuhan, makin pedis, makin sakit, pama ku Tuhan. Tu sebana nembiak Tuhan. Nabi Habakuk nyema ke jaku. Nabi Habakuk. Habakuk bagi satu baris dua enggau baris keempat ngena pekara ti sama. Habakuk tu kelia idup siti zaman kurang lebih baka kitai tu dunya nadai nadai bida. 1000 taun ti ke udah ke diatu nadai bida, penyai tetap sebaka. Nyadi tu siku nabi uhh bersebana iya ulih bejaku enggau Tuhan, kitai enda ulih jabai iya nabi. Nyadi tu ti tepansut ke nama nama Habakuk bagi satu baris dua. O Yahweh, ni pengelama aku enda tau ngangau minta tulung baru nuan deka mending. Reti nya iya ngangau-ngangau Tuhan enda mending pia ku iya. Lalu ngelepaska kami orang. Ke kami ari orang ke mangah, mangah tu reti orang ti jai mangah megai sida. Nama kebuah nuan ngasuh aku meda penyalah enggau penusah ti baka tu? Enda patut pia ko Habakuk. Kami tu orang pilihan nuan. Kami tu nyembah nuan, Tuhan ti Pemadu Bekuasa ti ngaga dunya enggau serega. Nama kebuah sida dituntung penusah ti baka tu? Baka ni ku nuan tan meda penyalah ti baka tu? Pia iya. Tu tanya Habakuk ngagai Tuhan. Why God? Adat enda terit sereta nadai guna. Atur lurus enda dipejalaika. Orang ke ngelingi orang ke jai ngalahka orang ti lurus, ngelingi orang ti lurus. Atur ti lurus ditunsangka magang. Sama sehari tu pun sama. Pergumulan tu utai ti mungau kepala kitai. Lebuh waktu Tuhan datai lebuh lebuh Tuhan Yahweh mandangka waktu iya lebuh mulia iya menuhka dunya baka ai ti menuhka tasik. Orang ti jai deka diukum. Dia Habakuk baru iya tepeda ke atur Tuhan datai dia dan nya baru iya badu bebunyi indah ke ba pengujung jaku Habakuk orang ti benar hidup kerana iman. Nya aja. Orang yang benar hidup kerana iman. A righteous live by faith. Tu jaku Habakuk. Taja pen lembu nadai dikandang, buah ara enda bebunga, chukup pedis nadai utai depa, aku tetap muji Tuhan. Tu jaku pengujung Habakuk lebuh iya meretika waktu Tuhan. Siti agi ku mai kitai belematika waktu Tuhan ba pemansut bagi 15 baris 12 ngagai 18. Tu ngenang sempekat Tuhan. Enti kitai meda tu kadang Bungau pala kitai nera kitai nembiak Tuhan. Ko Yahweh bejaku ngagai Abraham, tu iya tu iya ngagai Abraham. Lebuh iya ngangau ka Abraham pansut ari menua Ur lalu madahka iya deka merekat semua mensia nengah peturun iya tang tu mega siti sempekat ti chukup uhh enti kitai ba mensia enda masuk akal. Enda masuk akal. Pemansut 15 baris 12 ngagai 18. Nuan enda tau enda nemu, tu jaku Yahweh ngagai Ibrahim, Nuan enda tau enda nemu, bala peturun nuan deka nyadi orang kampar di menua bukai. Wow. Sida deka nyadi ulun. Tu sebedau nyadi tu. Peturun iya, iya bejaku enggau Ibrahim. Tiga peturun ari nya baru utai tu nyadi. Lalu deka kena perinsa 400 taun. Tu dalam rencana Tuhan. 400 taun tu enti sida sida ngangau ke Tuhan, Tuhan sigi enda nyaut. Baka ni pun sida besampi Tuhan enda nyaut. Nuan empu deka idup datai ke umur nuan nyau tuai enggau selamat lalu dikuburka. Empat serak udah bekau nya, empat serak udah bekau nya, nya baru bala peturun nuan deka pulai ngagai menua tu laban Aku enggai muru orang Amor sebedau sida nyadi chukup jai. Reti orang Amor digaga iya chukup jai ngagai bansa pilihan tu tadi. Lalu patut diukum. Lalu maya nya baru ukum iya uhh waktu iya Tuhan nyaut sampi sida 400 taun. Ba pemansut bagi tiga baris tujuh ngagai sepuluh. Ko Yahweh bejaku, Aku udah meda pemedis bala nembiak Aku diperinsa di menua Ejip. Tu 400 taun ti udah ti udah belalu. Aku udah ninga 400 taun sampi sida baru iya ninga. Nama kebuah waktu Tuhan tu tadi patut ditemu kitai. Kadang kitai munyi ku aku tadi kitai enda sabar enda enda uhh enda mereti ka waktu Tuhan. Waktu Tuhan patut meh kitai nemu Tuhan ngaga nempa iya kitai pengidup kitai bemusim pengidup kitai mega dalam pengidup ti bemusim kitai bisi pilihan dalam kitai idup betuai ke Tuhan kitai mega patut nemu waktu Tuhan rencana Tuhan. Waktu Tuhan. Lebuh waktu nya uhh datai iya tetap bekereja nadai utai ulih nanggung nekul. Lebuh waktu iya ngirumka Jesus ke dunya, Jesus datai ke dunya nyema ke jaku ti ke baka nya. Lebuh waktu Tuhan tu tadi waktu Tuhan patut ditemu kitai. Lebuh iya waktu nya datai ayat ke-10 diatu ku ngirumka iya ngirumka Moses mai nembiak orang ti nyadi ulun pansut laban lebuh waktu iya datai Tuhan bekereja. Kitai patut meretika plan Tuhan rencana Tuhan. Kebendar plan Tuhan tu enti kitai meda enda ditemu dunya. Ti ke enda Epesus bagi satu dari semilan ngagai sepuluh tu plan. Plan enda ditemu dunya. Nyadi kitai ke arap pun kadang-kadang enda nemu atur gerija pun kadang-kadang enda nemu atur Tuhan, enda nemu waktu Tuhan, enda nemu rencana Tuhan. Iya misteri. Ba Epesus bagi satu baris semilan ngagai ngagai sepuluh madahka lalu iya udah madah lalu Apai kitai di serega udah madah ngagai kitai misteri peneka iya. Misteri atur iya nitihka juluk ati iya. ti diletak iya dalam Kristus, ti deka dipejalaika iya ba maya ti patut nya, waktu Tuhan, maya ti patut. Iya nya ngempuruka semua utai ti di serega enggau di dunya di baruh siku Kepala, iya nya Kristus, ba waktu Tuhan ke pengujung iya. Enti ba Alkitab iya beketu, Sebab Bapa telah menyatakan rahsia kehendak nya, rahsia. Reti iya rahsia enda ditemu orang. Kitai mesti nama nya minta iring Roh Kudus baru kitai nemu rahsia. Semina Roh Kudus aja ulih nyerungkai ulih nyagam ati apai. Rahsia kehendak-Nya kepada kita sesuai dengan rencana kerelaan. Iya bisi rencana. Iaitu rencana kerelaan yang dari semula telah ditetapkan-Nya. Tetap reti udah asal waktu iya datai iya ditetapka baka nya nadai utai ulih ngalang ngempang ketetapan Tuhan di dalam Kristus sebagai persiapan kegenapan waktu untuk mempersatukan di dalam Kristus sebagai kepala segala sesuatu baik yang di syurga maupun di bumi. Ya munyi ku aku tadi uhh pengidup Kristian kitai, kitai ti betuaika Tuhan endang sigi mayuh. Penguji, mayuh penusah, mayuh penanggul kitai meda nabi sempekat lama pun sama. Nembiak-nembiak Tuhan pun bela. Bergumul bela ngasaika pemerat ma ti ditepanka Tuhan ngagai kitai. Ba nuan ba aku endang bisi utai ti beketu tang ba kitai patut nemu waktu Tuhan. Pekara ti patut ditemu enda ngira nama. Jaku Tuhan nyema jaku ba Pengajar bagi tiga uhh baris ketiga tu baris kedua uhh baris kedua ngagai kitai Iban segala sesuatu indah ka salin ngagai kitai Iban enda tentu tetap enti iya bahasa terang agi segala sesuatu akan menjadi indah pada waktunya pada waktu Tuhan. Nya iya. Enda ngira nama utai ti ditujah da tengah kitai, pemedis, penyakit, pemati. Pechaya, jaku Tuhan sepekat Tuhan segala akan menjadi indah pada waktu nya, pada waktu Tuhan. Tu patut ditemu kitai. Kitai nemu taja pen pengidup di dunya tu penuh pengurang enggau penimpang tang kitai nemu Tuhan ba waktu ti udah ditetapka Iya, Iya deka datai, Iya ka ngangkatka kitai meri pengidup ti baru ti enda nemu sakit, enda nemu pedis. Ti meri kitai siti alam serega baru, dunya baru, nadai agi nyabak, nadai agi sakit, nadai agi ngulit. Tu. Kitai enggau sabar nganti waktu Tuhan. Ti kitai mereti ke utai tu, nya baru kitai mereti ke jaku Rasul Paul ba Rom bagi lapan baris 28, iya nya kitai nemu dalam semua utai, dalam semua utai, utai ti tusah, utai ti dalam penguji, dalam semua utai, Apai di serega bekereja ka penguntung. Orang ke rinduka Iya, ke dikangauka Iya nitihka juluk ati Iya. Enti kitai enda nemu waktu Tuhan, kitai enda udah nyebut Rom bagi lapan baris 28 tu. Kitai enda nemu atur, enda nemu rencana, kitai enda ulih nyebut tauka enda ulih nerima jaku Tuhan ba Rom bagi lapan baris 28 tu. Lebuh Tuhan madah semua utai nya bekereja pulaika pemanah. Penusah, penanggul utai ti tetujah da tengah kitai. Ti kitai meretika waktu Tuhan, kitai idup dalam iman, idup enggau penuh pengadang enggau pengandal. Kitai meda ba siti maya lebuh atur Tuhan nuntung diadan, semua akan menjadi indah. Nyadi simpul iya jaku Tuhan ke pagi tu aku nekanka kitai patut uhh nganti enggau ati ti diat waktu Tuhan dalam penuh penguji. Penuh penusah, penuh penyai di dunya tu meh ko Habakuk tadi penuh sigi penuh enggau penyai lalu ku besampi awakka tiap iku kitai ba taun tu ngaga pilihan ti tepat dalam pengidup kitai tauka besekula ngaga nama ngaga uhh milih kursus ti tepat ti ngiga jodoh uhh ngiga jodoh ti tepat pilihan ti tepat. Laban mayuh pekara enda ulih dipilih, kitai enda ulih milih apai indai, kitai enda ulih milih sapa bansa, tang kitai ulih milih judoh. Ulih tu pilihan kitai, kitai ulih milih kursus, kitai ulih milih uhh bekereja amat amat tauka enda, kitai ulih milih ka datai ke gerija tauka enggai. Oh ujan ai buang tu. Tu pilihan kitai enda pia. Tu pilihan. Diarapka kitai terus ngaga pilihan ti meri mulia ngagai nama Tuhan. Amen. Amen. Haleluya. Tu aja jaku Tuhan pagi tu. Awakka Tuhan merekatka semua kitai. Amen.